No viimati 15 aastat tagasi, nüüd 20 aastat laval, mis tunne on? No tegelikult laval on veits rohkem kui 20 aastat, aga hea tunne on. Selles suhtes, et erinevaid kujukesi tuleb juurde Kamina Simsile. Ja eriti meeldivaks teeb see, et see on ikkagi nagu publiku hääled on viinud meid sellele, et mul on sellised toredad asjad siin käes. Ja ütlen kogu meie ansambli poolt, teile kõigile suur-suur-suur-suur. No kohe-kohe on tulemas ka Eesti muusikaauhinnad, kui suured ootused on seatud selle peale. Ausalt öeldes, aga meil ei ole juba tähendab pikka aega mingisuguseid ootusi, et me oleme meelitatud ja väga rõõmsad, kui me saame selliseid toredaid kujukesi, aga me ei ole bändi teinud tegelikult Smilersiga kunagi sellepärast, et erinevaid näppe ja käsi saada, vaid pigem on selle taga nagu midagi muud. Ja tore, kui publik arvab, et me oleme seda väärt, siis see alati soojendab südant. Mina võin öelda ausa näoga kogu meie bändi poolt, et me oleme väga õnnelikud. Aitäh! Kui olulised tegelikult on auhinnad, et päris niisama ju sahtlisse ka seda muusikat ei tee? No sahtlisse ei teegi muusikat tegelikult niisama, vaid küsimus on selles, et me ju mängime õhtust õhtusse erineva publiku ees ja see auhin tegelikult tuleb reedele laupäeval, teinekord neljapäeval, kolmapäeval, teisipäeval ja esmaspäeval ja pühapäeval ka. Et see on tegelikult see meie auhin, kui meil on maja täis ja laulab meiega koos neid laule kaasa ja veedab mõnusalt aega, et see on see õige auhind. Ja siis tulevad need järgmised auhind. Aitäh!